hair dryer badai yang wajib ada di rumah. Hair dryer merek Han River ini harganya cuma 75 ribuan aja. Ada warna hitam dan merah juga, yang super keren juga. Tombol atas untuk suhu panas dingin. Tombol bawah angin 2 tip kecepatan. Hasil angin tipe kecepatan 1. Meskipun ukurannya besar, tapi hair dryer ini ringan, pas di tangan dan kokoh. Hasil angin kecepatan tipe 2. Saking kenceng anginnya, bikin rambut basah Anda cepat kering. Yakin nggak mau samaan? Yuk klik keranjang oranye.